Makkeda gurutta, iya ko meloki taroai tarima doammu, tellu mujagai. Jagaiwi atimmu, jagaiwi matammu, jagaiwi timu. Siapa yang sholat sunat subuh, nabacai Alam Nasrah rakaat pertama sesudah Fatihah, Li ila fi Quraisyin pada rakaat kedua sesudah Fatihah, maka tidak ada musuhnya yang bisa mencelakai. Siapa yang membaca Qul ya ayyuhal kafirun satu kali pada rakaat pertama, Qul huwallahu ahad, surah Al-Ikhlas tiga kali pada rakaat kedua, padai appalanna iyatu tauwe narekko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Sukkuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, engkaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae, sikira-kira akkatta nennia minasa untuk paddupai tanra appakacawe ale marajata lao ri Puang Allah Ta'ala. Degaga maladde iporiorennu ri lainnae dua passaleng, pammase nennia syafaat. Iya duae laleng nassabari nawedding tauwe salama. Iyanatu ampai okko sori monri, Bapak Ibu sekalian, engka tau naseng Nabitta, Rasulullah tidak kenal. Tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, "Atakku Muhammad," maka dia akan masuk ke dalam surga. Engka tau de nirisseng okko Puang Allah Ta'ala, tapi makkedai Nabitta, "Ummakku Puang." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iya ku ummakmu Muhammad, upattamai surga." Dari situlah kalimat wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah, wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad. Nasaba Nabitta akan berdiri di depan pintu masuk ke dalam surga, sekaligus berbolak-balik ke neraka. Makanya, maupaki, kita ini adalah orang yang sangat beruntung. Sitongenna iya wettue, Bapak Ibu sekalian, wettu tinro. Inilah waktu yang disunnahkan untuk tidur. Sesudah duhur, sunnah hukumnya kita mengistirahatkan tubuh. Jangan menganiaya diri, kata Nabi. Aja mugau bawangi alemu. Yako cakkarudduki, de to matinro. Magai, inilah waktu yang paling bagus untuk istirahat. Sunnah hukumnya. Imunrinna assara e lettu issa, itu Nabi melarang, makanya makruh hukumnya. Apa sibalikanna sunnah, maka makruh. Tamaki masigi e, aji atautta tapala yolo, maka itu adalah sunnah. Tapi iya ko aji abiota tapala yolo, maka itu adalah makruh. Meloki matinro na de tajjenne, maka itu makruh, karena yang sunnahnya adalah berwudu. Berwudu dalam keadaan telanjang itu makruh, karena sunnahnya adalah menggunakan kain walaupun hanya melapisi syahwat, kemaluan. Jadi sibalikanna yasengnge sunnah adalah makruh. Cuma engka paham makkokoe, sibalikanna sunnah adalah bid'ah. Inilah yang menjadi masalah, karena bid'ah bukan hukum. Tania hukum. Nasaba dia hukum kita wajib, makruh, sunnah, haram, dan mubah. Iya ko engka najama masyarakat, yakkutanangi aga dasarna. Apakah makruh? Apakah mubah? Atau dia sunnah? Iya ko makkedai bid'ah, ujungnya pasti neraka. Kullu muhdatsatina bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Iyami nappangewa sellengnge. Iyami ni sibenci-benci sellengnge. Narekko kalimat ini yang dipakai. Makanya tau panritata dari dulu, mesti kita kembali. Apapun yang dikerjakan, doa bersama itu bukan bid'ah. Zikir bersama itu bukan bid'ah. Karena Rasulullah juga melakukan. Cuma kadangkala tassiddie tau bukan hadis itu yang dipakai. Sehingga berbeda pendapat. Nassabari kadangkala narekko berbeda pendapat, dia menganggap inilah pendapat yang paling benar. Engka pasenna gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, makkada de namarigaga sisala pendapat tauwe, berbeda pendapat. Tapi iyamitu nancaji masalah. ko pendapattami bawang yaseng cocok. Ini yang jadi masalah. Makanya mudah-mudahan momentum tahun baru Islam ini kita jadikan sebagai momentum untuk belajar agama, untuk memperbaiki ibadah. Nasaba iya tu ki lalenna agamata, Bapak Ibu sekalian, engka kajian Islam, itu kajian hukum-hukum. Ulamanya disebut fuqaha. Mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Ada Az-Zahiri, ada Daud Az-Zahiri, dan banyak. Fikih ini banyak. Ulamanya disebut fuqaha, pasti berbeda. Tidak mungkin satu paham. Magai, Puang Allah Ta'ala memetto mengkelorangi dena to massiddi paham. Makkedai Puang Allah Ta'ala, seandainya saya ingin menjadikan satu paham, itu saya bisa. Tapi Allah tidak menginginkan. Magai, walizalika khalaqahum. Makko memetto ko ripancaji, tidak satu paham. Jadi, iya ko engka tau melo passiddi yasengnge fikih, hanya satu paham, maka orang itu melawan takdir Allah. Itu mustahil. Tapi nalai deceng, tau panrita ri lalenna fikih berbeda pendapat, supaya masagena lalengnge yola. Imam Asy-Syafi'i mengatakan, sigessai olina aroanewe makkunraie, baik suami istri tanpa pelapis, maka batal wudunya. Cocok ipake okko kampotta, nasaba pintu masuk masjid berbeda dengan pintu masuk masjidnya laki-laki dengan perempuan. Jamaahnya dikasih batasan, tempat wudunya juga pisah. Ya ko sigessai engka memang itu masalah. Tapi seandainya ya pendapat ibawa lao Makkah, maka insya Allah de tahajji tarewa. Laomi Makkah majjenne tarewa. Apa iya ko poleki ajjennekengnge melo lao mattawapa, sileppo aroane makkunraie sigessa, rewa siki majjenne, insya Allah de tahajji tarewa. Kalau pendapatnya Syafi'i mau dipakai. Kenapa Syafi'i mengatakan istri itu bukan muhrim, bukan mahram kita? Jadi, de natama tu. Mau mengatakan kalau ketemu sigessai olina benewe siba lakkaie, de nabatal jenne'na. Kalau Syafi'i batal, kalau tanpa pelapis. Magai, istri itu bukan mahram. Magai, nasaba dua syaratnya mahram, tidak boleh dinikahi dan tidak boleh digauli. Istri dinikahi, istri digauli, sehingga dia bukan muhrim. Makanya makkeda Imam Syafi'i, namo benemu ko sigessai olina siba lakkainna tanpa pelapis, maka wudunya batal. Jadi makkeda, aniga napero benewe, orang lain yang dimiliki. Makanya istri itu adalah hak pakai. Kasarnya. Itu kalau fikih. Makanya berbeda tau ya, Pak. Ada yang mengatakan nanti ada syahwat, ada yang mengatakan nanti berhubungan badan. Istilahnya nanti ada kontak, itu bermacam-macam. Makanya inilah keluasannya fikih. Nasaba lamastumun nisa, lamasa itu ada sentuhan kulit, ada sentuhan syahwat, ada sentuhan kelamin, semua bahasa Arabnya lamasa. Karena Al-Quran hanya menggunakan kalimat "Au lamastumun nisa" ketika bersentuhan, maka ulama berbeda pendapat. Magi makkeda degaga contoh pole ko Nabitta? Ada. Aisyah mengatakan, engka nengka Nabitta natinro. Saya tidur sama Rasulullah, kemudian tengah malam saya mencari Nabi. Usappai Nabitta, degaga uruntu. Saya kemudian berputar-berputar di dalam kamar dan saya pegang kakinya Nabi, mengikuti sampai kepalanya. Ternyata Nabi sujud. Aga naseng Aisyah, seandainya istri menyentuh kulit suaminya batal wudunya, maka pasti Nabitta napappisau massempajangi. Apa kata Imam Syafi'i? Aisyah tidak mengatakan Nabi sholat, cuma dia mengatakan dia sujud. Na dena iya manenna tau sujud e massempajang. Pasti mappangewangi to. Makanya kalau fikih yang penting engkana pendapat silahkan. Pada ko makkedai Puang Allah Ta'ala 10 iyatu siaga. Engka tau panrita makkeda yasengnge 10, 5 tambah 5, cocok ni. Imam Malik datang 10 itu 7 tambah 3, cocok matoi. Imam Abu Hanifah datang 10 itu ada 8 tambah 2, cocok matoi. Karena Allah hanya bertanya, 10 itu berapa? Istilahnya, mana yang dibenarkan oleh Allah, ada jalan yang kita bisa tempuh. Itulah fikih. Makanya berbeda-beda. Ini penting. Makanya di NU itu sholatnya berbagai macam. Mega ladde rupanna. Kadang engka monri banre limana, kadang engka monri tangnga, kadang engka monri ase, kadang engka to mariawa. Itulah di NU. Karena dia pakai semua fikih ini, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Walaupun dia mayoritas pakai fikih ibadahnya Syafi'i. Nah, kalau Muhammadiyah satu paket. Mulai tingkat pusat sampai ranting, itu satu cara sholatnya, bacaannya cuma satu. Kenapa? Karena dia pakai tarjih. Mencari semua hadis, memilih salah satu yang paling kuat, baru itu yang dipakai. Kalau NU, selama fikihnya cocok ini yang empat, silakan pilih salah satunya. Makanya paling banyak modelnya sholatnya NU. Nah, ini nawa dipasala, nasaba kadangkala engka nengka Nabitta namariase limanna, engka nengka namariawa limanna, maddaka'i Nabitta engka nengka namariase, engka to nengka nonri tangnga, engka to nengka namariawa, engka to nengka nalempu bawang. Saya teliti hadis, Nabi sholat di depan Baitullah itu tidak bersedekap, napalempumi limanna. Karena sholat di depan Ka'bah itu melihat Ka'bah, bukan tunduk. Kadang pernah juga Nabi sholat itu agak di atas tangannya. Engka namakkeda okki Madinah Nabitta massempajang nasaba wettu cakke, kemudian dia di atas tangannya, kemudian dia rapatkan sikunya supaya tidak dingin. Engka to makkeda monri banrengi nasaba dia memegang nakkatenni pangulu bangkunna. Aja natappangewangi. Iyami nasala ko memanengi jama. Makkoniro. Ini masalah fikih. Fuqaha. Sekarang banyak masalah. Termasuk bagaimana hukumnya singgah di WC masjid. Buang air kecil. Apalagi di masjid kita pinggir jalan toh. Di jalan poros. Maderri engka tau leppang, kemudian buang air kecil di WC masjid. Imam Asy-Syafi'i mengatakan itu makruh hukumnya. Kalau mau selamat, berwudu sebelum meninggalkan tempat, supaya kau melakukan sunnah tanpa melakukan makruh. Itu fikih. Tapi kalau tasawuf, pantangan. Jangan sekali-kali singgah di WC masjid, buang air kecil. Karena kenapa? Uang yang ada di masjid itu adalah sedekah. Ini jadi masalah. Makanya itu pattasawuf itu beda. Agak berat. Singgah saja di warung, mesti iwaja i jolo nappa yanre. Ya ku yanre jolo nappa iwaja, aga bedana ko loki malai buah paona tauwe pura pianre nappa yellau. Coba. Makanya hukum agama itu berbeda. Ini adab. Biasa idi massopi napa makkutana siaga mas? Ini. Ada. Ulama sufi itu pantangannya satu, jangan makan sebelum jelas kau miliki. Nasaba iya ko muala bawi muanrei, ketika engkau mati, jangan biasakan dirimu memasukkan benda yang tidak jelas ke dalam perutmu, karena kalau dia bukan haram, maka itu membuat keruh. Makanya hati-hati. Jadi ini fikihnya beda. Tasawuf beda, fikih beda, tauhid beda. Iya ko kajian fikih makkedai ulamanya fuqaha. Kalau kajian tauhid disebut ulamanya adalah murabbi. Kalau kajian ihsan atau kajian akhlak ulamanya disebut dengan mursyid. Itu beda. Mazhabnya kalau fikih Syafi'i, Maliki, Hanafi, kalau mazhabnya untuk tauhid Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Sunni dan Syiah, kemudian kalau mazhabnya tasawuf, itulah yang muncul seperti Khalwatiyah, kemudian Khalwatiyah Samam Yusufiyah, kemudian Saktari, Akhlaki, Haqqani, itu semua. Jadi masing-masing beda. Kalau tasawuf bicara adab, hakikat, kalau bicara fikih bicara hukum, kalau tauhid bicara kalbu. Sisala memang. Pada dottoro'e, engka dokter tulang, engka dokter ahli dalam, engka dokter kulit, makkitu. Iya ko dokter kulit, na jantutta melo taparessa, aja lalo talokko dokter kulit e. De naruntu itu lasatta. Ketika kalbu kita tidak bisa khusyuk, maka jangan datang ke ulama fikih, karena dia bicara hukum. Datang ke ulama mursyid tarekat, karena di situ dia akan mengajarkan kita bagaimana caranya mengkoneksikan kalbu dalam berzikir. Masing-masing beda. Masa dottoro watakkale leangi yonroi mapparessa mata, leangngi yonroi mapparessa jantung. Tapi ketika dalam agama, iya mato yonroi mapparessa jantung, iya mato yonroi mapparessa ibadah. Makanya ulama fikih belajar dasar-dasar hukum di situ. Cuma iyaro tau panritata riolo nappunnai maneng, gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, di sini masih ada murid-muridnya gurutta, barakka'na gurutta masih mengalir di sini. Tapi ingat, gurutta itu menguasai ilmu fikih, dia kuasai, ilmu tauhid dia kuasai, tasawuf juga dia kuasai, sehingga hanya beliau itu yang tempat kita bisa mulai dari dalam sampai luar dia bisa tahu. Kan makkiro, tapi iya makkokkoe ka jarang nih. Engka fikih, fikih matteru. Ada yang tauhid, tauhid saja. Ada yang tasawuf, tasawuf. Tegere bedana, Pak, pendapatna Pak tasawuf siba Pak fikih. Ulamanya hikmah juga. Narekko malasaki, aga pigau idi ko to malasa? Hah? Berobat. Iya ko malasaki na to mabbura, itu perintah. Hadis. Ketika engkau sakit, maka berobatlah. Iyaro ko to mabbura, de to mitau mate. Tapi meloki sarekkoammengngi na to madising, nasukku bate makkasiwiang. Tapi ulama sufi tidak berobat kalau sakit. Magai, dia pakai hadis Nabi. Siesso siwennimi ummakku nakenna lasa, sitau dosana nasussu Puang Allah Ta'ala. Pertanyaannya, iya ko malasaki meloki ga mabbura? Atau meloki ilega dosata? Kegana metala. Coba. Benturan itu. Padahal masing-masing hadis. Makkeda kegana pe yolo, Pak Ustaz. To mabbura, makanya ulama sufi sebagian mengatakan, narekko malasa ko mabbura, maka kau tidak bersyukur. Nasaba mestinya ko malasa ko, ko bersyukur. Dari situlah Imamul Ghazali, narekko dena malasa lalenna siulengnge, maka dia menangis. Takut kalau Allah melupakan dia. Iya to nakennai lasa masemmagi atau magai, maka dia sujud syukur di hadapan Allah. Nalai deceng Puang, tengngerang mukka. Coba. Kega meta pake. Meki mabbura atau de? Dari situlah ulama kita mengambil jalan tengah. Makkeda, iya ko nakenna ko lasa, jangan minta kesembuhan. Minta aja begini, "Eh Puang, iya ko iya lasaewe lasa paccallang, taddampengi dosaku, tapasauwi lasakku. Iya ko iya lasaewe lasa passussu dosa, aja tapasauwi Puang lasakku, narekko de namapacci dosaku. Iya ko iya lasae Puangnge, lasa paccoba, talengnga asabbarakeng untuk moloiwi iya lasaewe." Itu jalan tengah. Bukan tasawuf murni, bukan juga fikih murni. Kadang idi, wih, maga bawang ni ji. Iwenni malasa tokka, more-more sika, ayo mapeddisi uttuku. Mangilu toni lakkakku, natuli massempajang muka. Maga bawang ni ji Puangnge natuli iya meni nacallo. Kalau gitu. Berkeluh kesah. Tapi engka pabburana ko ceaki nakenna peddi lekka dan sakit lutut. Iya ko massempajang sunna subuhki, sesudah azan subuh, talai panguppu Alam Nasrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua. Insya Allah de nakenna peddi lekka. Itu obat tulang. Tapala moto? Hafal, Bu? Alam Nasrah rakaat pertama sesudah Fatihah. Alam Tara Kaifa rakaat kedua sesudah Fatihah. Yang kedua gunana iyatu, Pak, Bu, pappalampe sunga. Pappalampe sunga. Kalau yang terjun di politik, pada alena tau malebbita Pak Camat, Bapak anggota DPRD Kabupaten Barru, yang pejabat-pejabat publik, yang tantangan hidupnya itu besar. Jabatan itu agak besar tantangannya sekarang. Apa yang dia baca? Alam Nasrah pada rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin pada rakaat kedua. Hujjatul Islam Imamul Ghazali menyampaikan salah satu hadis Nabi. Siapa yang sholat sunnah subuh, nabacai Alam Nasrah, rakaat pertama sesudah Fatihah. Li ila fi Quraisyin pada rakaat kedua sesudah Fatihah, maka tidak ada musuhnya yang bisa mencelakai. Ya, ko engka tau melo solangiki, insya Allah tidak akan sampai. Inilah amalan untuk selamat dari gangguan musuh. Narekko tau linomo. Kemudian dalam kitab Hasinatul Asrar, siapa yang membaca Qul ya ayyuhal kafirun satu kali pada rakaat pertama, Qul huwallahu ahad, surah Al-Ikhlas tiga kali pada rakaat kedua, padai appalanna iyatu tauwe narekko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Iyanatu makna hadis, "Raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Kegana metala. Pabbura peddi lekka. Salama pole gangguanna rupa tau. Atau meloki mala passidekka lebbi marajai narekko to massidekka ulaweng pada rajanna lino. Kega metala. Iya ko tala manengi, Alam Nasrah rakaat pertama nappa Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua, baca Li ila fi Quraisyin, Alam tara kaifa nappa Qul huwallahu katellu. Tala maneng tu. Itulah yang disebut dengan wirid salat sunat subuh. Kayaknya beda-beda. Makkomi tu, Pak. Engka lalo tu sempajang sunna. Narampe alena pangulutta Imamul Ghazali. Sempajang sunna patanrakangngi monrinna loroe. Dua rakaat satu salam. Nanigi-nigi massempajang sunna patanrakangngi monrinna loroe. Berarti salat sunna rawatib. Tapi dua rakacci dibere selleng. Malampe panguppuna, metta rokokna, metta to sujukna. Patanrakang. Maka 75.000 malaikat ikut menjadi makmum di belakangnya. Maka dakega ya riasa, Pak Ustaz. Ini hadis. Caranya jama pekko carana. Niatnya sholat sunnah sesudah sholat duhur. Tapi malampe panguppuna minimal 80 ayat. Makkeda de apa na malampe surah wapala, magampang. Qul huwallahu tapakkoling ke 50. Malampe niat tu. Kan begitu. Ruku subhana rabbiyal azim kita baca 21 kali. Jangan tiga kali. Sujud juga demikian. Malampe rokokna, malampe sujudna, malampe panguppuna. Maka 75.000 malaikat maccio massempajang dan dia menjadi makmum di belakang kita. Kemudian dia tambah, inilah malaikat yang setiap malam bertasbih, millau addampengengi okko yolona Puang Allah Ta'ala. Salat ini tidak sembarang. Kalau mampu lakukan, tidak bisa setiap hari, cukup ambil sesudah salat Jumat empat rakaat. Okkoro tajama ko Jumat. Iya ko de tulle namo cicammi siuleng. Iya ko de tulle cicang siuleng namo cicammi na sitaung. Iya ko de tulle cicang sitaung, cicang tona 10 taung. Yang penting pura tajama cicang. Iya ko de mopa tulle 10 taung, cicang seumur hidup. Yang penting pernah kita lakukan. Itu sempajang sunnah. Apa engka to tu sempajang sunnah, yolona sempajang Jumae patanrakang. Tapi bukan setelah azan. Itu sekitar jam 10.30 atau jam 10 kerjakan itu. Empat rakaat. Dua rakaat satu salam. Panguppuna Qul huwallahu. Aga naseng Nabitta. Imamul Ghazali dalam kitab Bidayatun Nihayah. Siapa yang melaksanakan salat empat rakaat sebelum Jumat, kemudian membaca surah Al-Ikhlas setiap rakaatnya, maka orang itu tidak akan meninggal kecuali dia melihat tempatnya di dalam surga. Itu di kitab Bidayatun Nihayah. Patanrakang, sempajanna pegawai syara'e. Supaya idi imangnge, pegawai syara'e, orang-orang yang mengurusi rumah Allah, de tamate narekko de tonrotta ko suruga. Iya ko macawe'ni engka malakul maut jempuki, maka Allah akan membukakan pintu. Kita akan lihat di mana kita kelak berada. Ini janjinya Rasulullah kepada umatnya. Yang penting tulle jamai patanrakang yolona sempajang Jumat. Tapi waktunya sekitar jam 10 lewat kita sudah bisa kerjakan. Panguppuna setiap rakaat Qul Huwallahu akka 50. Rakaat pertama 50, rakaat kedua 50 salam, rakaat berikutnya 50, dan rakaat keempat 50. Pas 200 surah Al-Ikhlas. Sijang wettunna, ujamai. Iyanaro tapake. Tapi untuk imam, saya lihat masjid kita ini bagus sekali, alhamdulillah. Engka moga ro pintu yolo. Ada pintu di sini ke sana? Ada? Ndak ada. Kalau di sini juga ndak ada. Ndak ada pintu tembus keluar. Ndak ada pintu tembus keluar. Wah, masalah ini masjid kalau begitu. Mesti ada pintu di depan. Itu jalur darurat untuk imam yang batal wudunya. Oh, kamu ye, tempat wudu di belakang. Bagus. Itu yang pokok. Nasaba mega masigi tu de natari pintu koro. Dan yang paling pokok, imam mestinya sholat sunnah di dalam. Karena yang di dalam itu rumahnya Rasulullah. Saya pelajari tasawuf imam sama gurutta itu hampir 2 tahun. Makanya saya tidak mau jadi imam. Iya. Makanya orang yang sudah sekolah dokter itu hati-hati menyebut penyakit. Saya itu ndak khatam. Tapi napasengnga gurutta, 27 pakkutana lokko imangnge na, aja namu akkutanang ero. Cukup eppa ko nulle mui pajokkai. Nomoro siddi, iyako mancaji imangngi tauwe, usahakangngi jangan pintu makmum yang kau lewati. Aja na pintunna makmungnge mola. Lewat jalur khusus. Engka mato tu pintunna imang. Iya nola muya tu pintunna, de natassakka bacana tu. Dikuatkan hafalannya. Nasaba iya ko tassakka i bacana imangnge tu, engka mi okko tu matanre monrinna na alena. Pada mati tu pembatas lampu e, iya ko 1000 mi watt, na 2000 watt tappake pasti seppa pembatas e. Kenapa? Karena dia tidak mampu memikul beban yang ada di belakangnya. Imam juga demikian. Makkeda gurutta, aja na pintunna makmummu mola narekko melo ko monro bacamu. De to gaga patassakkai bacana imang itu ko lalanna memang tonola. Coba periksa masjid-masjid besar yang memang itu dibimbing langsung oleh para wali Allah kita, ulama kita, imam kita tidak lihat lewat mana. Kemudian yang kedua, imangnge aja lalo tassempajang sunna okko ilaleng masigi. Okkoki bolata massempajang sunna. Kega bolana imangnge? Rumah yang ditempati Rasulullah ketika dia menjadi imam pada waktu itu. Jadi, iyatu imangnge natolaiwi posisinna Nabitta memimpin sholat, bukan menggantikan sebagai nabi. Maka kau tinggal di rumahnya, bikinkan rumah sebagaimana rumahnya Rasulullah. Iya kokkiro massempajang sunna Pu Ima, pura pikkama tauwe nappa tama. Sesudah doa bersama kembali, dia masuk sholat sunnah di situ. De nasalai onronna, makkibuai onrong khusus. Aga nasa gurutta, de namate iyatu imangnge narekko de nasiruntu Nabitta. Kemudian yang ketiga, de nawedding imangnge mabbicara okko onronna mancaji imang. De nawedding engka ada-ada lino naleppakang lilla okko sujjadanna ketika dia duduk di situ. Magai? Tempat di dalam masjid satu-satunya yang disebut adalah mihrab. Onronna imang. Iya mihrabna masigi e riolo beda warna keramiknya. Biasa ko keramik putih monri, coklat itu di depan atau hitam. Biasa kalau coklat yang di belakang dia kasih warna putih di situ. Biasa enam keramik itu beda. Karena syarat mihrab memang tidak boleh bergerak. Napatadangi te sujjada yase'na. Makanya kita sekarang mihrab itu sama rata. Degaga, semua keramiknya sama warnanya. Sehingga kita pakai dua lapis, satu lapis ambla, satu lapis sajadah. Karena memang mihrab itu dua anak tangga. Makanya itu syarat. Sebenarnya bukan syarat mutlak, tapi makkuiro carana yakkibua. Sehingga yalengngi ambla yawana nappa yaleng sujjada yase'na. Yako ileppi, cukup sajadahnya yang dilipat, jangan lipat yang di bawah itu, karena dia tidak boleh bergerak. Tellu taummi nonroi okko tu imangnge millau doang, maka tembus doa. Karena tempatnya itu yang tembus ke aras. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria. Kullama dakhala 'alaiha Zakariyal mihrab wajada indaha rizqa. Qala ya Maryam anna laki hadza? Qalat huwa min indillah. Coba. Itu ayat. Kemudian dua wettu pura massempajang issa siba pura massempajang subuh. Aja nadde imangnge narekko de nabbaca Fatihah kasera. Ciceng lokko Nabitta, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Yang kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalina was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin al-Fatihah. Wa ilal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat al-Fatihah. Wa ila ummi wa abi al-Fatihah. Kemudian kirimkan Fatihah guru Al-Quran kita. Siapa yang mengajarkan Al-Quran? Iyaro takiring Fatihah. Kemudian setelah itu kirimkan Fatihah seluruh makhluk yang ada di langit dan yang ada di darat dan yang di laut, yang tidak pernah berhenti bertasbih mendoakan kita yang sholat di bumi. Di dalam air itu ada wali namanya Rijalul Ma. Itu 70 wali yang sholat setiap waktu. Kemudian takiringangi Fatihah ruh yang ada di Lauhul Mahfuz. Nappa takiringeng Fatihah aleta, tapaccenneri isa'na kampongnge, nappaki madde. Iya ko iya tu napake imangnge, iya ko engka isa kamponna melo mate, pasti naisseng. Imam dulu itu tahu, makkeda melo i mate iyana. Kenapa? Karena de niala anakna narekko de nipasawa ambo. Tapi 100 imang, dalle ko engka ciddi mamalkan. Ini ilmu ulama kita dari dulu. Saya cari di dalam hadis tidak dapat. Tapi inilah yang diajarkan para ulama-ulama kita yang tembus. Diberikan keistimewaan oleh Allah, kalbunya tembus. Dan ini yang biasa banyak orang salahkan. Makanya saya sampaikan ini dalam bentuk penjelasan hakikat, bukan fikih. Makanya kalbu itu begitu, Pak Bu. Banyak ulama kita yang tembus kalbunya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu luar biasa, wali Allah. Syukuruki di tau Berru. Syukur kita betul di sini. Sini sumbunya para wali itu banyak. Gurutta barakka'na itu luar biasa. Iya, idi anak munri mako jauh sekali. Makkedai tau matoatta, sikanuku loto de narulle dapi tau panrita. Nasaba iya tau panrita matika ina manini. Yopi da munri degaga. Karena memang matanya dijaga. Tafakkur setiap waktu. De natudang narekko de nabbere selleng okko Nabitta. Iya. Setiap melihat sesuatu dia doakan. Magi na mega tau naselle gurutta asenna. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle banyak mengganti nama. Karena banyak orang itu yang namanya itu tidak cocok. Engka tau pole Penrang, Pak. Lao makkutana ko gurutta, "Puang, meka kasi lao Makka na 5 taung na tuli mendaftar na de nengka najaji. Toli engka toana lao widi na de na mega genna. Padahal maega diku." Makkeda gurutta, "Niga semmu?" Nasala pannawang. Makkeda gurutta, "Namo gangkau mate de menre Makka ko iya tu mupake." Dia ganti namanya. Iya matoro tau nenre Makka. Barakka'na gurutta. Makkedai purana selle asenna nasae, mudah-mudahan tau peameng. Makkedai gurutta, "Manengka tau peameng?" Nasa dena na mungkin menre ka iya na mendaftar ni tena dega diku, makkedai gurutta. Iya ko tolai asemmu insyaallah. Ternyata kembali ke rumahnya, dia mendaftar. Barakka'na paddoangenna gurutta itu. Itu ulama kita. Magai, de nengka nassu okko timunna kecuali zikir dan penghambaan. De nengka nabbicara belle gurutta, de nengka namasussa pappeneddinna. Atinna macawe, lillana de naleppakengngi lilla narekko tania sikkiri salawa, maka Allah mengijabah setiap ucapan dan doanya. Makkeda gurutta, iya ko meloki taroai tarima doammu, tellu mujagai. Jagaiwi atimmu, jagaiwi matammu, jagaiwi timummu. Iyako de nabbelle timummu, de namaja nawa-nawa atimmu, de namega anu makaleleang, kemudian matamu tidak melihat untuk mendatangkan syahwat, itarima doammu. Aja tamabela magguru. Okkomi tu. Tapi iya marejjing. Buka HP we, meki mangaji, gambara tau massulara ponco massapeda. Kan jadi masalah. Ini yang berat. Makanya iya mau tuh, Pak. Nappani tau panrita ko massempajangi, massempajang tongeng. Iyopo idi ko massempajangi, maderri jaji jama-jamang ko sempajangi. Iya. Tama maneng sandala'e. Naccio maneng gonci motoro'e. Purani takabbere, Allahu Akbar. Oh, kironna monro sandala'ku. Tappa sandala'na ningerang. Ini penting. Kemudian kadangkala salat ini kita jadikan sebagai tujuan, bukan sebagai alat. Padahal iya sempajangnge tania tujuan. Iya nengka tau malai sempajanna tujuan, iya pura najama sempajanna makkeda selesai urusan. Tapi iya ko nalai alat, makanya makkeda lemi gurutta, iya tu sempajangnge na pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung sibawa alena. Makanya magi Nabitta, narekko engka agaga melo urusu nasempajang. Engka agaga melo natetapkan massempajangi, namanya sholat sunnah istikharah. Engka agaga naporennu massempajangi, namanya sholat sunnah hajat. Apa bedanya doa dengan sholat? Magi ni to millau doang. Melo i jokka na ada doa musafir. Kenapa dia mesti sholat sunnah musafir? Coba. Tegere. Padahal ada doa musafir toh. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Itu doa musafir. Meloki jokka ya bana ro tabaca. Tapi kenapa mesti ada sholat? Sholat sunnah musafir. Atau hajat. Kenapa kita tidak berdoa? Sesudah sholat kita berdoa. Kenapa ada sholat sunnah hajat? Engka yaseng toba. Kenapa masih ada sholat sunnah taubat? Ada wudu. Kenapa masih ada sholat sunnah wudu? Coba gere. Iya tu sempajangnge pa ala'mi. Cuma demi gaga pakkakkasa wedding nalengi Puang Allah Ta'ala, de napake perantara, langsung tembus ke aras, hanya sholat. Kalau doa masih bisa ditahan. Tapi kalau sholat itu langsung tembus. Makanya Nabitta yolli menre mammeraja, sebenarnya isuroi makkada, "Iyana ala walekko Muhammad untuk umatmu, ko melo i langsung tembus lokko iya." Maka sholat itu adalah tempat yang paling bagus untuk meminta. Cuma kadang idi purapi mabbere selleng nappa millau doang. Paddoangenna de to namanessa. Engka to cappa'mi ba manessa na maut, na maut, na maut, na maut. Engka to makmu jago. Amin, amin, amin. Ini kan jadi masalah. Minta. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, mattangangngi tettong massempajang Nabi Zakaria okko ilalenna mihrabna, nangillau lao ri Puang Allah Ta'ala. Wa huwa qaimun yusalli, de napura massempajang, mattangangngi tettong okko ilaleng sempajanna mangillau. Aga nillau? "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." E Puang, alengnga wija-wija madeceng. Nasaba idimi Puang wedding tarimai paddoangekku. Depa nasalai sempajanna, belum dia tutup salatnya, turun malaikat. "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas solihin." Bayangkangngi, Pak, kokki sempajangnge te mangillau. Padahal ettana nonroi bolana Nabi Zakaria, mappulo taung sampai rambut putih sudah muncul. Istrinya sudah berhenti haid. Tapi nitai Maryam, anak makkunra-kunrai, tennia nabi, tinggal di dalam kamar, hanya sholat di dalam mihrab. Ternyata ada makanan, makanan musim panas di waktu musim dingin. Tennia wettu dorian nengka dorian okko kamarae. Tennia wettu rambutan nengka rambutan okko kamarae. Aga naseng Nabi Zakaria, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Aga naseng, "Huwa min indillah." Iya gagai langsung pole ko Puang Allah Ta'ala. Iyana napake gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nokko yawana angkanguluangnge nala nanae di cia cappu ko melo irewa ko degaga natampareng. Huwa min indillah, nasaba engka memang to mihrabna gurutta. Narekko okko bolata degaga mihrabta, kita termasuk orang yang rugi. Kadang WC yakkibua mappulo juta. Tapi onrosi paddua-dua Puang Allah Ta'ala degaga. Meki massempajang lari lokko yolona lamarie. Engka tau ko lamarie lari lokko seddena kaderae. Engka tau tudang ko kaderae lari tama kamarae. Degaga onrong khusus yonroi maddalari riolona Puang Allah Ta'ala. Tapi tempat buang hajat maka bello bate makkibuai sampai puluhan juta. Inilah kekurangan kita sehingga doa kadang susah diijabah. Meka tanaiki. Engka manemmoro mihrab okko bolata. Hah? Di sini banyak santrinya gurutta. Dan insya Allah kalbu beliau itu masih terkoneksi dengan gurutta. Saya tidak lihat kamarnya gurutta, tapi pasti kita tahu. Yaitu kamarna gurutta tabbagi dua. Sipue nonroi matinro dengan keluarganya, sipue nonroi massempajang. Itulah mihrabnya. Ya kongka anak-anak melo rewa na degaga natampareng, lo millau di okko gurutta. Kenasa gurutta, tama ko mita ko tuna ilalo. Yawana engka ngulonge nonroi mala di. Iya tu anak sikolae, Pak, makalasi. Ya ko nissengi makkeda engka dina lengi gurutta, malaporo ko sibana kada di engka tawata. Lao siro sidde millau, engka sinaruntu dan tidak pernah habis. Salah satu karama gurutta yang disampaikan langsung oleh guru saya sekaligus orang tua saya, orang tua angkat. Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum almaghfurlah. Aga naseng, wettunna menre Makka gurutta, sibawa ka, engka ka naenre Makka gurutta. Purani melli kitta gurutta, pura manenni nelli ero meloe nelli, tapi ternyata nallupaiwi. Istrinya katanya waktu itu pesan ambla, massurangi ambla. Nacappu die naparikanto gurutta. Kebetulan lao bersilaturahmi dengan muridnya yang ada di Mekah, yang tinggal di Mekah. Tudang-tudangi gurutta koro bolana, napodangi makkeda engka ro kitta'mu jolo nak mupinrenga ciddi. Yalengngi kitta gurutta, nabukkai nappa mala di okkoro tengngana, nappa nalekka da lao melli ambla, engka mopa yallupai. Dari mana uang itu? Hanya diselip kitab, huwa min indillah. Itu langsung pole ko Puang Allah Ta'ala. Kenroi napalenna limanna tau panritai barakkakie engka dina lolongeng okko tu. Magai, dalle'e tania untuk berpoya-poya, tapi betul-betul kebutuhan. Puang Allah Ta'ala mato makkeda, "Urusu agamaku naiya murusu linomu." Ini sebenarnya dipakai para ulama kita. Makkedaki mustahil, tidak. Maryam lagi tania nabi, tapi itu tembus. Mega apa tu tau de namateppa, karena dia tidak pahami hakikat ayat ini. Makanya upasangi, Pak, Bu, rewaki lao bolata, kilala kamar pribadita, akibuaki mihrab. Luasnya itu pas seperti luasnya lubang kuburan. Untuk siddimi tau. Tarenringi maccenne, alaki sujadang yang paling bagus nasengnge gurutta Senur, kain kafan. Alliki kain kafan, tataru kuriawa sebagai pelapis. Nappa tatari sujada yase'na. Taillau yoko keluargata, wija-wijatta bikin wasiat. Yako pole mate-mateku baja sangadiena, kain kafan yang di dalam mihrab iyatu muala mubukkurengnga. De naburu kain kafanna iyatu tauwe ku iyatu napake. Itu yang dipakai ulama kita. Saya belajar sama gurutta di Aceh. Dan ini yang kadang hilang. Itu barakahna luar biasa, Pak. Nabi Zakaria kan degaga, degaga anakna to. Itu sudah ubanan, istrinya sudah berhenti haid, menopause. Dena mungkin mi mana makkunrai menopause. Tapi ketika dia meminta di dalam mihrab, langsung turun bahwa engkau akan memiliki anak. Pusing Nabi Zakaria, pekko carana? Ternyata istrinya kembali haid. Hal yang mustahil itu bisa terjadi ketika meminta di dalam mihrab. Magai, onrong sippaddua, iyami natottama ko to melo massempajang, meloki mangaji, meloki massikkiri, meloki tapakkoro, tamaki okoro. Aja tabbicara lino, jam tangan dengan handphone jangan kasih masuk. Iya ko degaga jenne ta aja tatama. Tonroi 3 taung iya tu mabbarakka itu. Itulah yang dilakukan ulama, termasuk gurutta Kiai Haji Maimun Subair. Ada kamar pribadinya, dia kunci ketika ke tanah suci. Nanti beliau meninggal baru dibuka. Magai, itu kamar khusus. Tania musalla, Pak, mihrab. Selebar dengan sajadah. Yako musalla wedding onri mabbere jama, yako mihrab tidak. Iya. Akibuaki. Makanya onronna imangnge yasengngi mihrab. Itu tempat imam. Karena itu tempat doanya tembus. Makanya tu kongkai mak biasa nasarah kalau ki di ustaz, barakka'na Pak Ustaz. Saya mengatakan tidak. Idi nami lodong. Karena tempat itu yang tembus ke aras. Itu ampai de nawedding onroi mabbicara lino sitongenna yase'na sujadanna imang. Ini yang berat ini. Makanya kalau kaidah tasawuf kita mau pakai agak berat. Tapi iya imangnge makkokkoe mega massiara langsung mattengnga mancaji imang. Wah, ini yang jadi masalah. Maderri ka mapeddi ulu ya mitai. Sapiri e lagi ko pole Sidrap memenre Juppandang na tuli mappidio call maderri getta docilinna. Kan mupanoka maki benrangi. Apalagi imangnge ini adalah sopir ka hari kemudian, itu yang bahaya. Kanya kongkai matuli massiara langsung ai tampareng. Allahu Akbar. Wah, karena bacaannya ingin diperbaiki, tapi kadang kosong isinya. Makkedai gurutta, tellu tu ko sempajang, nak, paringerrang, baca, kedo. Iya ko makanjai paringerranna tauwe, yasengngi khusyuk. Ko makanjai paringerranna, naruba akhlakna. Iya ko engka tau majana massempajang na makanja muka khusyukna, pasti berubah akhlakna. Makanya engka tau makkeda maje pe anu passempajang na makalasi. Berarti bacana mitu makanja, de na makanja paringerranna. Tania sempajangnge salah, paringerranna kurang. Iya ko sukkumui makanjamui paringerranna, de nakkeda sempurna, apa degaga tau massempajang sukku paringerranna 100%. Namo 30 mi mammadai toni. Makkedaki engka anu massempajang de nalesse paringerranna, dewa teppe. Kecuali tau marenna massempajang teppe ka. Pada metto nengka naringerrang. Tidak mungkin. Nasaba tellu agaga mi padecengi. Gerakan mi pakanjaki, baca melo ipakanjaki, paringerrang mi tu ipakanjaki. Tulle ga passukku tellu-tellunna, de tulle. Tapakanjaki paringerratta, tallupai kada sianrakanni. Itaroi makanja bacae, maderri to kita kalupa lesse. Maderri lapalengnge mani nennung. Nah, makanya makkeda gurutta, de tu ga tau sukkuna. Engka tau macca mabbaca tapi de namacca maringerrang. Engka to tau macca maringerrang tapi de namakanja mana bacana. Jaji aja takkeda engka tu imangnge de namakanja ladde tajawidna. Ndak usah dipermasalahkan dulu. Ulama tasawuf mengatakan, wedding jaji bacana de namakanja, tapi paringerranna makanja ladde. Kan ada kisahnya tu Kiai Khalil Bangkalan to, Madura. Aga gara-gara engka tau massempajang, Pak. Dikkiru bolana massempajang. Pura massempajang, massalawa, aga naseng? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadun wa ala ali Sayyidina Muhammadun. Salah salawat. Makkeda Allahumma salli ala Muhammadun. Tania Muhammadin, tapi dia pakai Muhammadun. Langsung pada ko gurutta, kede, salai salawatmu. Naseng manengka? Naseng iya salai, naseng mate nak tu. Kada mage, naseng na 38 tau tolia mi ubaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadun. Makkedai gurutta, dega salah itu. Naseng jaji, naseng degaga. Terri. We, anrasa-rasa apa ya? Natoliami wala sikkiri. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadun wa ala ali Sayyidina Muhammadun. Jaji de nagaga pe ulolongeng. Makkeda kega na pe nak cocok. Makkeda gurutta, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin atau Allahumma salli ala Muhammadin. Naseng, okirengnga. Madde gurutta, dia tidak bisa hafal. Naccuri. Mallopi gurutta Kiai Khalil Madde. Rewe lao kamponna, mallaleng okko yase'na wae iya tau matoae maccuru ko lopinna. Igorai, gili gurutta kadawi. Iyaro na tau matoae sala-salangnge salawa'na. We de nallopi. Lete okko yase'na wae de nalabu. Makkeda gurutta, magai naseng, "Embo, pagguru iya, aja jolo muadde ko de wapala iya." Makkeda gurutta, "Jolo-jolo to massele. Melo mukka pagguru ko iyaro salawa'e onna, tapi pagguru to aga mubaca na de mulabu." Aga naseng iya tomatoe, iya mina ubaca Allahumma salli ala Muhammadun wa ala Muhammadun, akkatellu luppa nona de ulabu. Makkeda gurutta, "Irewa no iyanatu mupake. Aja namutolai." Iya. Ternyata Allah memaafkan dia. Dan barakka'na iyaro nabacae, maka itu tembus. Kadangkala tassiddi tau, Pak, biasa-biasa mi bismillah mi nabaca, najaji. Karena magai, Allah memberikan berkah di dalamnya. Kadangkala idi ayat kursi ibaca ke-10, de napaja tama-tama tauwe. Nasaba magai, ayat kursinna mi ibaca, kita tidak bersandar kepada yang punya ayat kursi. Sisala. Engka lalo parru'ya, alena natamai setang. Iya. Imam Malik paling ditakuti setan. Magai, sandala'na mi sandala ajunna, napakewe maccanekkeng okko ilalenna kamara mandinna ko meloi majjenne, iyami ro ibawangngi tau malasae nipitang, lari massu setanna. Deni ru'yah. Pak Yolli, makkeda engka tau tama-tamang okkoro meloi burai nasai de, engka tugasku. Nasa we millau tulu, nasa iya banna tu sandala'ku muala. Pitangngi ero tama-tamangnge, makkeda engka sandala'na Imam Malik. Iya ko de nassu setanna, nappa ko rewe mollika. Nappa ipenre ko addengnge makkeda sandala'na mi Imam Malik nakiringeng pajani malasa tau yase. Magai Imam Malik 30 taunna, jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh, mappatemma kora wenni-wenni. Jam. Kemudian, saya masuk sedikit ke hakikat ini. Sitongenna, iya taungnge, iya pergantian tahungnge yale asukkurukeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya ko meloki maddeke, Pak, kita pakai udara ini sehari semalam itu 11.000 liter. 11.000 liter udara oksigen dan nitrogen dipakai itu. Iya ko melo iwaja itu 91 juta. Kali 30 berarti 2 miliar 730 juta. Jadi, iya ko meloki wajai nyawata lalenna siulengnge, 2 pa miliar 732 juta dita passadia. Nappai waja iya nyawai ko to melo waja. Masa deni sukkuruki ya. Agani lau Puang Allah Ta'ala nasuromi lao sujud ketika waktu sholat. Cinampa mi onroi makkasiwiang. Eganna wettu pallawanganna sitongenna. Tapi tomatoatta riolo makkada, tau rogi iyatu ko iya minasang alena massempajang ko sujud. Jokka-jokkana, aggalungenna, dangkangenna tania sempajang, tau bangkerro'na iyatu. Apa cedde'mi tu wettunna tuo ko lino. Coba gare. Makanya engka tu naseng tau panritae riolo sempajang teppettu. Engka biasa tangkalinga. Jenne telluka. Yasengnge sempajang teppettu, sujud paccappurenna sempajangnge yenroi mangillau. Meloki titai aleta jamai sempajangnge dappina. Sujuki massempajang loro, sujud paccappurengnge, maka tillaui ri Puang Allah Ta'ala untuk jamai sempajang assara'e matu. Iya ko mateki okkoro pallawangenna, maka namateki sempajang. Mate ri laleng sempajangnge. Nasaba makkedai Nabitta, siapa yang berniat melakukan satu kebaikan, pura nacata'ni Puang Allah Ta'ala dan dia berjalan menuju ke situ. Jaji allalengetta pole loroe lokko assara'e, namo loki galungnge, namo loki pasae, tapi allalengetta sitongenna laleng loki okko sempajangnge. Maka orang yang meninggalkan satu kebaikan menuju pada kebaikan yang lain, maka dinilai orang itu dijaga dalam lindungan Allah dan dia mati syahid ketika dia meninggal. Iyanatu nakkeda gurutta, namo okko ko jamammu mate, mate sempajang tokko. Narekko iya napake te, iyanatu yaseng sempajang teppettu. Yopu idi mega tau salah pahangi, yasengnge sempajang teppettu cukup mi nacenga najaji na makkua. Ah, selesai. Nah, dena nassempajang, tania sempajang senna tu, appejeppuang. Nah, makkiro. Iya ko ipangolo mi bawa tapakkoro, iya ko baca sikkiri, iya ko garakan gerak badan. Kaga tau massempajang makanja gerak, Allahu Akbar. Begitu. Allahu Akbar. Napakanjaki gerakanna. Tapi iya ko degaga baca, sujud roko, tau olahraga mi itu. Iya ko bacana bawa degaga gerakanna, tau massikkiri iyatu. Narekko paringerra bawa degaga baca, tau tapakkoro iyatu. Iya ko siengkangngi garakangnge bacae sibawa paringerrangnge, iyanatu yaseng sempajang. Maka salat itu disebut nusuk khusus. Ini penting. Makanya jalalo nanya ro tata makkeda, yang penting ana pejeppunna mo dewa sempajang, aja lalo. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, jama lalo ina. Yang penting engka mujama, engka mappangewang. Iyana degaga mujama, tette ko le jammu matu. Pak manessa lalemmu. Iya ko engka kepala desa, engka laporanna, manessa engka mui paressa, tapi iya ko dega laporanna, manessa langsung lai tikkeng. Pattarubani tama ranaka iya. Iya ko engka tau makkeda, makkeda ruttumu bella linromu degaga mulolongeng, ko de misseng isana sempajangnge, makkeda gurutta Kali Sidenreng podangi. Kada tanniaga pe pallolongeng ko engka na bellang. De gurutta. Kan mega tau makkeda, makkeda ruttumu bella linromu degaga mulolongeng, ko de misseng isana sempajangnge. Makkeda gurutta rata-rata tau mabbicara makitu tau de nassempajang, sappami poli. Enggak makkiro. Makkeda gurutta yang penting mujamai nak. Nappa mupangolo ko nabitta makkomi kemampuakku e. Alena pa matu manganrong-anrong okko ki olona Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna iya ko mujamamui engka mutajang. Makkedai prinsipna tau matoatta riolo, itimbang makapae, tenritimbang anu de. Iya ko engka mujama engka itaja, ko dega mujama sabbara, ko degaga wedding mappangoloangeng. Dari situlah kenapa Nabi kelak memberikan syafaat. Yang penting pura ijama. Ini penting. Nah, iyami ko pattasawufu tu de napake tu makkeda yang penting. Pokoknya akkattai tongeng. Takkalai muallangeng sara, passukku-sukkui. Apa sala-sala matitu mujama ko mubillani. Nah, kiro. Idi mani kega metola. Engka tu tau langsung bami tama sigi, Allahu Akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum. Lupa dimasuk. De nonro massikiri, engka to tu tau mata massikiri jolo. Maka ta Allahu Akbar. Oh, pura situ, subhanallah, subhanallah. Magai, aja kamma de nitarima sempajakku, engka mopa sikkiri urennuangeng. Iyako de nokko sikkiri pe, okko pi tapakkoro e wala. Iyako de ko tapakkoro, namokko mi salawa e lokko nabitta. Iyako de gaga pe okkoro, majjama kasi addampengeng padakku rupa tau na taddenna dosaku. Iya tona ronroi mala salamakeng. Sehingga de na masijeng madde. Engka tau pak purana mabbere selleng lupa na massu. Tapi memang anak macoane bellisi, kama pita na lupa tama, purana mabbere selleng lupa na massu, anak macoane bellisi itu. De to gaga ko di? Alhamdulillah. Pada mati je tu pabbalu-balu e, Pak, ko tolo massempajang. Ite gare. Magi ero pabbalu gola na balu tarigu to. Mabbalu minyak goreng toni. Mabbalu polopet toni. Mabbalu picci toni, mabbalu masako toni, mabbalu werra toni. Matanna werra bawang na mubalu. Makkedai parinsina, iyako tannia werra e tarala minyak gorengnge. Makko mati tu passempajang, iyako de ni itarima sempajakku, namo sikkirikku mitarima, yang penting engka muitarima. Makanya dari situ juga prinsip fikih. Iyako roko ko mubaca subhana rabbiyal azim wa bihamdi ko mutambai, namo cicemmi narekko manessamun. Daripada subhanallah, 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 subhanallah. Ah, gaji tu mubaca. Pasilellummi tellu na de to ga manessa. Naga subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Tokkonno, namo ciddimi ko manessa moi. Makkedai Imam Syafi'i, iyako ciddi na de nalettu. Manrasa ko, pagennai tellu. Iyako de nitarima ciddi engka mopa dua. Melli ko lemo na masola pammulangnge ka ko dua tellu muelli engka mopa dua murennuangeng. Iyako ciddi mi muelli sabbara ko. Kiro. Engka tau makkeda de, nabitta baca katellu karena nabitta de ga dosana. Sininna bacana ero katellu mancaji appalang maneng. Naiya iko meko massempajang mega ladde dosamu. Iyako akkatellumi mubaca depa ga appalanna, pasusu dosa manengmi. Makanya paggennai ko kapitu nengka appalang mulolongeng. Inilah yang ulama kita berbeda dalam fikih. Iya makkomi tu, Pak. Idi mani nonroi to. Meloki pe malampe-lampe pegegei. Iyami ko malessi mange cicenna, iyako santai-santai maeng pagenna katellu, iyami ko massempajang cadiddiki ko manyameng-nyameng sedding roko, tapi gegeiwi, makkiro. Idi mani nonroi, iyami ko mangotoki lo kamponna tena macciomi, aja lalo tapagenna kapitu, nasalaiki toto. Makkomi. Jadi hukum itu, ndak usah diperdebatkan masalah begitu. Nasaba mettaki suju, mega dosa lega. Apa iyako to roko, tadenna dosae. Iyako to suju, tadenna dosae. Iyanatu nengka tau makkeda majero namaringeng pappeneddingnge ko to pura massempajang. Itu memang hadis, makkeda yalai dosana nipatada ko salengkana sibawa ulunna. Iyako roko i sujui taddennai dosana, pada taddennana dodongnge pole ri takkena ajue. Jadi salah satu hikmah salat, iyako puraki mabbere selleng, nateppa maringeng pappeneddingnge, maka itu dosa sudah dilepaskan. Kan makkitu. Iyako pada-padamui purana sibawa dena hai masalah mopa iyatu. Nah, okko mi agguruang he. Iyatu ampai makanja ko to mette terroko. Pak depa tu nataddenna natottokko. Allah, sami Allahu Akbar. Dena, dega Allah, Allah. Makkiro, Pak. Ini nih. Jadi tenang-tenangi, sujuki metetta suju, kemudian lihat diri kita sujud di hadapan Allah. Aja na watakkalewe mi sujud, ruh tidak sujud di hadapan Allah. Makanya disebut dengan beda sajid, beda sujud. Mappangoloki dua rupa. Aleta gatita menre mangolo atau yakingngi naitaki Puang Allah Ta'ala. Iyako yakingngi naitaki Puang Allah Ta'ala, maka fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Tapi iyako aleta tita menre mangolo, Ka'annaka, fa illam takun tarahu fa innahu, ka makkedani, an ta'budallah ka'annaka tarahu, kasiwiangi Puammu, ri lalenna kasiwiammu, iyaki ko makkeda mitai. Fa illam takun tarahu, narekko de mulle pake iyaro, fa innahu yaraka, iyaki banno makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Okkoni na mega ladde rupanna tau massempajang. Engka tau, Allahu Akbar. Wah. Desa karuntu, Pak. Okko lalengnge Wajo, lalengnge lo Siwa. Engka masigi biccu ko ronri massempajang, akkatellui katabbere nappa cocok. Pas katabbere pammula wacciori, makkedasi Allah, tassilang. Wih, nasilalona mo sedding. Giling amitai, tapi jamaahnya tahu. Dena katabbere, mama ko bami jamaahna, makkeda bami ro kesedappeku tania paslinna. Dena wedding yalai mammakero, Pak. Magai? Cocokni narekko jamaahna memang, tapi yakko engka tau leppa. Magai? Napake iyaro menre'e, as-salatu mi'rajul mu'minin. De nalai iyaro Allah melihat hambanya. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Dia selalu berada di mana kau berada di sisimu. Makanya, wallahu aqrabu min hablil warid. Lebbi macawe i Puangnge naiya ura allongnge. Berarti iya kibano padang karo CCTV. Makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud. Berarti kega iyaro? Yakin disaksikan. Makanya dua mitu tau. An ta'budallah ka'annaka tarahu, kasiwiangi Puammu pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, nasa Nabitta, iya ko de mulle pake iyaro, seakan-akan kau melihatnya, pake yang kedua, fa innahu yaraka, naitaka Puakku. Iyanaro. Magampang to, naitaka roko, naitaka sujud, magampang iya tu. Iya mitu maka kedo massempajang tuli napenre. Allah. Napa saba nappai malaleng menre. Iya nengka cedde de nasisambu napappisau. Padahal sitongenna iyasengnge maringerrang ko dena to maringerrang. Itu yaseng paringerrang. Mega tau makkeda ke yaseng maringerrang. Yasengnge paringerrang, Pak, iyana dena to maringerrang, iyana tu paringerrang. Tatesni gare. Iya ko tingerrangi Puangnge, degaga sewa-sewa tingerrang. Tapi iya ko tingerrangi sewa-sewae, pasti tadde Puang Allah Ta'ala. De nengka nametta iya tu. Appasisumpungengngi okko mitu. Iya ko lennyai pakkira-kira linota, tengngerrangi Puangnge. Iya ko tengngerrangi pakkalinotta, pasti tadde Puangnge. Iyanatu maknana, de nulle Puangnge massiddi na atanna. Kan sederhana to, yang penting mallisa i roko'e, mallisa i suju'e. Yang penting iyanatu nengka yaseng tuma'nina, mappasisumpung ri laleng setiap gerakan supaya aja nalobbang. Kira-kira ini penting. Penutup terakhir. Ini sudah 1 jam. Saya harus ke Sidrap ini karena di Sidrap ada pembukaan Gema Muharram. Saya ndak bisa tinggalkan. Sebenarnya ini pun alhamdulillah kita bersyukur bisa bersilaturahmi. Intinya begini. Engka ciddi walengngi. Kadangkala kita punya kalimat begini, ketika ada orang meninggal, mudah-mudahan husnul khatimah. Itu sebenarnya kalimat keliru. Mestinya kita mengatakan, "Insya Allah husnul khatimah." Karena sudah pasti dia meninggal, maka kita pakai insya Allah. Narekko depa namate, kita berdoa, mudah-mudahan dia husnul khatimah. Iya ko to mopi okko lino, mesti was-was. Mudah-mudahan, mudah-mudahan, mudah-mudahan. Salama'ka. Mudah-mudahan de namaja cappa'na tutungekku. Tapi ulama kita menetapkan, iya ko melo ko makanja cappa'na tutungemmu tellumi bawang. Pakanjaki batemu mattumaling lao ri tau duae pajajiammu, indo ambo'mu. Iya ko de tomu madoraka ku indo ambo'mu, maka pasti cappa'na madeceng. Apa degaga tau, Pak, degaga dosa langganan kemana? Tametiasa dosa langganan. Purani tobakengngi jamasi. Itobakengngi jamasi. Rasulullah mengatakan, tidaklah seorang yang beriman kecuali ada dosa yang dia terus lakukan terus-menerus hingga dia tobatkan dan dia lakukan kembali. Itu hadis. Jaji aja takkeda sininna tau ko mapaccing maneng termasuk ustaz, saya tidak. Engka maneng dosa langgananna tau. Ada-ada saja. Tapi makkeda Imamul Ghazali, ko meko mitai alemu, aga mupigau ri wettu monro cadiddimmu. Tidak ada yang melihatmu dan itulah aslimu. Iya. Ini penting. Makanya upasengi, attokengi ati. Ko meki salama, pakanjaki attumalitta lao ri indo ambo'ta. Yang kedua, indo ambo iya engka serahkangi anakna lokko ridi, itu mertua. Yang ketiga, ibu bapak yang telah mengajarkan walaupun hanya satu huruf kepadamu, itu gurumu. Iya ko taruntui guru mengajitta, taruntui gurutta waktu SD, ambil dan cium tangannya, kemudian minta doanya, maka engkau akan berakhir dengan baik dalam kehidupanmu. Itu ji kuncinya, Pak. Iya nengka tau masalah sibawa gurunna, pura nacairi gurunna atau silellungi gurunna wettunna massikola, atau nacobi-cobi gurunna, lihat kehidupannya ketika dia keluar, de nulle mita deceng. Okko tiaro monro. Kenapa ulama dulu dari situ selalu mengajarkan keberkahan? Sebab intinya di sini. Okko mitu monro kuncinna yasengnge pakkalinong. Saya, Pak, Bu, tidak pintar, tapi barakka'na mi gurutta. Saya ndak pintar. Tesakamma, iya ko tite raporku, degaga dapat 7. Iya. Saya hampir tinggal di SD 7 tahun. Di pesantren tidak bisa mengaji sampai kelas 3. Nonrong maggurutta napakkalipuka. Tapi karena paddoangenna gurutta, saya selalu takzim ke ulama. Di mana-mana saya selalu minta doa. Dan ternyata dari situlah saya bisa tampil di sini. Mohon maaf mengatakan tadi ustaz yang viral, itu sebenarnya tidak. Mungkin karena orang banyaknya mengambil-mengambil itu sehingga terbuka seperti itu. Saya itu tidak punya tim media, Pak Bu. Degaga makkeda engka tim maccurika untuk merekam. Dan akun YouTube pun saya itu tidak selalu mengupload. Hanya pesan-pesan orang tua yang saya biasa upload. Saya koneksikan dengan agama. Magai, wingngerrang ladde pesanna gurutta Kali Sidenreng. Ketika rekamannya itu membeludak dijual oleh penjual kaset, ipodangngi makkeda, "Puang, beje wedding engka paresetta lao koro nasaba untuk pole ko mati idi." Aga nasa gurutta, "Enak, aja netu mubicara. Misseng moga yasengnge dakwah, yasengnge carama passidekkangi. Iya tomi tu niappunnai ko ipau, iya ko purani ipau tanniana iko punna. Aja muatur anu pura massidekkang, ko melo ko napabbarakka Puang Allah Taala paddissengemmu." Dan inilah yang banyak orang tidak pakai, Pak Bu. Nggak kadang dia mengontrol. Satu kuncinya, Pak. Saya kasih tahu memang. Engka kamma tau melo balu ya saku dengan menjual harus begini. Saya kasih tahu. Ya ko engka mollika maccarama, aja lalo tapodangi makkeda seko. Karena pasti saya tidak datang. Pesenna gurutta. Mega paccarama, Pak. Nappa yolli tappa makkeda seko. Lao motu seko, Pak. Makkeda gurutta, tette de na mabbarakka paddissengengngi mappaggurung. Magai, mubalu mani paddissengengngi. Itu kuncinya. Makanya saya itu kasih tahu istri, jangan kasih tahu saya berapa. Di rumah itu ada tempat dan memang dikasih masuk di situ kalau ada. De wissengngi makkeda siaga. Siaga nalenga tau, saya tidak pernah tahu. Makkeda gurutta aja muitai, nasaba iya ko muitai, nolli ko pema pasti mubai bellisi makkeda seko tu nalekko ko tu. Tapi ketika engkau tidak tahu, maka selamanya kau tidak akan tahu. Ada beberapa kampung yang meminta itu, seko walengi biasa te ustaz, upoda kada sabaraki dolo ko tu maccarama. Itu yang saya pantangan betul itu. Tasakamai makkeda jama-jamangnge magampang, Pak, makarejing. Dakwah seperti ini. Wedding jaji tamaki suruga di ustaz e tama ranaka panrasa-rasa. Iya. Kalau saya mau berhenti ceramah, kuncinya cuma satu. Handphone saya matikan, nomor saya selesaikan, pasti dia kata hubungi. Saya itu simpel sekali. Saya tidak mau sebenarnya seperti ini, makkeda ya, maka enggak. Makanya kuncinya, aja lalo mujemput ka, ko meki lo mullika maccarama. Kapan kau jemput, saya tidak datang. Mupodangnga makkeda seko waleku ustaz e, saya tidak akan berangkat. Itu kuncinya. Apa de nulle, Pak? Tetap toleng ke bellisi. Nampaki maccarama, seko matu nalekko. Iya, selalu muncul. Imam dan pegawai sara mestinya juga pakai itu. Kalau ki mabbaca doang, aja lalo tappitangi di ero die, Pak Bu. Apa depa tu nabaca 20 sebbu e. Iya. Kan begitu. Tapariang pelloi sebagai menghargai itu. Iya, mestinya dipaham. Aja tabukkai makkeda seko nalengnga iyanu supaya aja tarekeng. Apa ko nolliki lao mabbaca na di 100 sebbu, bali bolana 20 mi sebbu, pasti makkeda ko naro jolo 100 e. Kan begitu. Inilah beratnya menjaga keistiqomahan sebenarnya dalam dakwah. Tasakamai makkeda magampang, Pak Bu. Hal ini berat. Setiap malam di sujud itu saya selalu meminta, jangan sampai ini jadi menjalar fitnah untuk diri. Itu yang bahaya, Pak Bu. Jadi apa Pak Gurungnge hanya selepasnya saja. Tasakamai makkeda engka tema, enggak. Saya lepas saja. Pesanna guru te, ko meko maddakwah na aja muagguru. Illau bawang ri Puang Allah Taala, kega nabukkara ko ireng numpang lebbang, iyamitu nabutuhkan tau. Saya hanya begitu. Terus kami makkeda engka khusus konsep begini, ndak. Mana yang muncul itu saya sampaikan. Makanya tidak terstruktur. Mage nasaba iya mitu nabutuhkan tau ini. Ya ku iko matoro berarti iko mi matoro paddissengeng. Kega melo natarima tanna Puang Allah Ta'ala, engkau tidak tahu. Maka serahkan sepenuhnya. Nasaba iya tu idi paccaramai pelayan mi, palettukangi, penyambung lidah. Itu kuncinya. Makanya ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan tadi ada pantun bolak-balik, wallahu alam saya tidak pakai pantun, Bu. Dan jangan dilebih-lebihkan bahwa ini viral apa ndak. Saya ndak ini. Biasa-biasa saja. Tersekamai kehidupan saya itu sederhana. Pak Galung nggak makan, ndak. Saya itu ndak, kadang naik motor bolak-balik, dari Sinjai naik motor, ke Bulukumba naik motor. Ini barusan diantar sama ini karena agak kelelahan. Saya minta istri ikut karena ini dari Kalimantan, kemudian dari Berau, kemudian ke Kolaka Utara, kemudian kembali langsung kegiatan ini. Jadi saya bersyukur bisa bersilaturahmi. Tapi saya itu begitu, sederhana saja. Kadang kalau naik Makassar singgah di sini sholat. Cuma biasa mega tau misalnya, saya pakai jaket itu, Pak. Waktu kuliah, orang tidak tahu. Sering, sering. Kadang di masjid sini pernah singgah sholat itu. Biasa orang tidak tahu. Saya singgah di pinggir jalan itu kadang baring. Itulah kehidupan yang paling. Rasulullah seperti itu. Kadang baring di atas batu, kadang dia duduk bersama. Orang tidak kenal. Kehidupan seperti itu, nggak usah dibangga-banggakan, harus dijemput begini, ndak. Dakwah itu satu kuncinya. Ini penutup. Saya tidak mau, jangan sampai ilmu ini dan dakwah tidak tersampaikan hanya karena materi. Itu yang saya tidak mau. Jangan sampai gara-gara materi dakwah tidak tersampaikan. Kita malu kepada Rasulullah. Kita malu. Dia datang sendiri memberi penuntunan kepada umat-umatnya. Tapi kadang dia dilempar. Maka dakwah harus punya tantangan. Seperti itu. Jadi kuncinya jangan sampai dilebih-lebihkan, jangan, Pak Bu. Biasa-biasa saja. Kita manusia, mungkin di antara kita ada yang lebih mulia di sini, ada muridnya gurutta. Saya malu sebenarnya, makanya saya malu berdiri di mimbar. Kadang lebih senang duduk begini, karena itu juga wasiat. Luruskan kalbumu dengan kepala jamaah supaya dia bisa nerima ilmu hikmah yang kau keluarkan. Jangan sampai kau berdiri, karena inilah sunnah sebenarnya, menyampaikan dakwah dalam keadaan duduk. Dan mimbarnya Nabi itu mimbar duduk. Makanya pengajian tudang di pesantren itu berkah ilmunya, karena tidak lurus syahwatnya dengan kepala jamaah. Itu pesan ulama kita. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.